Já, þannig að tókst mér einhvern veginn að stoppa upptökuna, þannig að ég verið að halda hérna áfram í nýri hljóðskrám. En við vorum að tala hérna um head insert fallið sem að hefur það hlutverk að setja inn hnút fremst í listan og það kemur inn hérna head bendirinn og talan sem við ætlum að setja inn í nýja hnútinn og við búum okkur til nýja hnút með því að kalla á smiðinn með tölunum sem við ætlum að senda inn og bendinu sem við ætlum að og bendi á hnút sem við ætlum að setja inn í sem að nýja hnúturinn á að benda á. Það er, og þess vegna sendum við head hér inn vegna þess að head er bendir á hausinn og nýja hnúturinn okkar sem að kemur fremst hann á þá að benda á það sem að hausinn bendir á áður en við hérna bætum þessum hnút við. Síðan þurfum við að passa okkur að breyta headbendinum, þannig að headbendinum bendi eftir á nýjan hnútin okkar. Þetta var sem aðferðin til þess að setja inn hnút fremst í listan. Þannig að það sem að nýjan hnúturinn bendir á er það sem að hausinn bendir á, sem er þá fremsta stakið í listanum fyrir áðurum við bætum nýjan hnútinu við. Nú aðalfárið okkar nýti síðan þetta fall sem heitir head insert. Við skilgreinum hérna tvo benda, head og temp sem er á taginu node pointer. Við búum okkur til hérna lista af hnútum. Þannig að lok, fimm hnúta, þannig að þeir muni líti út svona, 4, 3, 2, 1, 0. Við búum okkur til fyrsta hnútin með það kalla á smiðin, new node 0,0. Þetta er fyrstu hnúturinn þannig að sá hnútu bendir ekki á neitt hnút fyrir aftan. Síðan hlaupum við frá einum upp í fjóra og köllum að fallið head insert. Sendum head in og i. I er þá upp fyrst 1, síðan 2, síðan 3, síðan 4. Og fyrsti hnútur okkar var 0, sem það er það sem hausinn bendir á. Þegar við köllum að head insert þá fer ásinn fremst. Svo í næstu ítrekunum verða tvisturinn sem fer fremst, svo þristurinn og svo fjarkinn. Þannig að þegar við erum búin að kalla fjórusunum á head insert hérna, þá getum við iterætað í gegnum listan og skrifa út sérhvert gildi. Gerum það með þessi vera með nota þennan temp bendi okkar, temp er sama sem head, þar að segja temp bendir að á sama og head bendirinn bendir á. Meðan að temp er ekki sama sem null, þá köllum við að meðlum að fallið okkar getData til að sækja gildið í þeim hnúti og skrifum það út hérna á cout og færum okkur eftir bendinum með því að segja temp er saman sem temp ör getlink. Þannig að bæði getData og getlink eru meðlum að fall. Getlink sækir þá bendin og í lokin getum við þá hent út öllum hnútum. Aftur segjum við temp er sama sem head og meðan að temp er ekki sama sem null þá erum við hérna með temporary pointer sem heitir node2delete. Hann er svo sami og temp bendir á. Áðurum við eyðum honum þá færum við okkur eftir temp hlekkjónum í næsta hlekk með því að kalla á getling og gerum síðan delete node2delete eftir á. Við náttúrulega passa okkur á því að gera ekki delete á temp bendin áður en við færum okkur vegna þess að ef við gerum svo þá getum við ekki fært okkur eftir bendinu. Þannig að það sem skrifast út er 4, 3, 2, 1, 0.